بسم الله والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Toi acá gorí Allah taala fottí ekzonoré aram raikké, moré aram raikké, alhamdulillah. Toi ere de asé, onora bout dóilla topic loiyóre mocwara soillé, mocwara goijjó, añára beggúne fúinni, alhamdulillah, jazakumullah khair. Ere kiyé kiyé dóro ei torfóttu positive ore negative lekér, negative ore positive lekér, íba tarár politics tará gorédde. Toi almuhim, bout zone bout dhikká zar zar faidalla bóliyóre zeén zeén gorá foré héen héen gorí zargói. Mor nozoriyar mazé ziníc ín añára ítararé kosúrbondi, añára ítararé, ítarar ikká ín hoói hoóiyoré añára cómo borbad donottún aró otóba héndilla hodún sual banonottún aró aññí aásán ekkán surot dekídde, aásán ekkán, aásán hodún hotá de homodde er bútore ziníc ín asólot buzá foredde añáttun kiyá, aññí ek nombor witness duwa, yáni aññí ek nombor obustá giyé goi de. Zetúnor mazé añár koum zibá Ruáingga koum ziín túramura lekí zaner, túramura fori zaner, social mediar partor mazé ailé aiyók, habos holom ailé aiyók, zendilla lekí zane de hodún báiyain asé, itará sóhi rastar mazé estemal noódde tolla, uitará mouka iín faida uthái faredde. Itará gín tará gorók goi, tará añára hono Jibrail alaihissalam ailé tará ki noóibo, tará iín tarár politics tará gorédde. Kintu añárar gín politics gorór hoói hoóire, ezzonoré ezzone thana thani diyé, ezzonoré ezzone tumor lagai lagai, bos politics or nam yián di félaiye. Kintu kiyán no. Fura duniyair mazé onorá yó dekór, Filistinor moslaganore example diya, Filistinor moslaganore duniyai thíyaiye mana goijjé, ekkán foijjonto maner ná. Ehón duniyai abostá endilla ói giyé goi de. Toi aññí, uitará añáráre endilla lekér, uitará añáráre endilla hoór, ítara añáráre héenka hoitó. Tuñí lekó yá tuáñr bútore, tuáñr bái, tuáñr fua, tuáñr sasa, tuáñr zeça, tuáñr mou, tuáñr hándanor mazé asé de, tuñí uggúa banó na, aññí uggúa banaiyé na. Na, aññí ehón lekí, aññí to lekí zani, ene afosor mazé de duniyar hotá beggún hoi zani. Iín asolor mazé hotágin pablikottu fúna foittó, koumottu fúna foittó. Toi arekkán part óiye de, ziíne naingentagga levelor mazé zaiyóre, international levelor mazé zaiyóre, leadership hoiyóre lokof uggúa loi táikke, politics hoiyóre, gorir hoiyóre hodún lokof loi táikke, iínor honókkan maáni nái fólla. Kiyó en hoilé, kiyólla en hoilé, manúic uggúa mastor boinné, fonná fori digiri loiyé, manúic uggúa forinná, fua uggúa modorasa foijjé, 12 jomaat foijjé, otóba aró dui ek bosór kurbani diyóre aró kessú hásil goijjé, ekkán sonod faiyé uggúa alem boinné. Walakin manúic íbattún foijjé de híbattú zodi Ingilic ók, Bormis ók, Arobi ók, Urdu ók, ziín ók, foijjé de híbattú zodi amol no táke de óile, íbaré hondilla elómdar hoó zaibo ze, kintu kíbaye hoó de aññí elómdar. Aññí uggúa elómdar, kintu kiyán hoó, luwa zaibo né? Íbaye hoódde óile bóli luwa zaibo né? Toi íbaye yián añára ín notuli, añára ín nodóri, bolke añára ibáre maniyum diya, otóba añára ibáre hoiyum diya, otóba éilla hoiya notáke de óile, añárattú añára endilla uggúa tuliyum diya. Hotá yián hoilé keén ze, mani, come to the point, baiththá, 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 baiththá fúrai giyói. Hoóñtte wonga wóthi alanga loiyóre giya hófan, ontú mari, entú mari, ontú gúrai gúrai hotá hodún hoi hoiyóre, endilla mor nozdikor mazé héndilla politics mor koumor uzottú nourón sa. Añárattún héndilla, endilla politics goitté goitté cómo generation ya houwá giyói muúmikká, wallahu alam bi muradi, houwá zagói hoiyó nofari. Te añára endilla, añárattú íba nai to, añárattú ehón cómo asé de mor nozdikot, añárattú thaim aiccé de, añárar uggúa uggúa nozoror kodom 50 bosór, 100 bosór, héddúr tai gorí fara foré de, héddúr thaim aiccé añárattún. Te añára zodi yá, zodi endilla hodún gúraiya gúraiya hotá hoi, añára hodún endilla óiya noóiya, honó meaningless, endilla hodún ham gorí, aññí yó naingere gorír, aññí yó politics gorír, aññí yó uggúa leadership, aññí yó uggúa folona. Ei ziníc iín añára iínoré nohoi, añára hondilla goríyum de baiththát. Tuáñttú naingere gorá foillé endilla gorí gorá foribó niya. Tuáñttú politics, añáttu politics gorá foillé endilla gorí gorá foribó niya. Kiyá añárattún rasta beggúne ekkán dahái diyé boni. Hoda aññí rasta ekkán dahái dile, hoda añár muúmikká souror gujjar mazé faní foribó. Otóba añár muúmikká hamor gujjar mazé añáre hamottú neelai dibó. Te endilla óile tuñí tóile inolla goródde, tuñí koumolla goródde no, tuñí Allalla goródde no. Sabut ói zargói. Hétolla Allar waste ze zentú fare héntun hotá iín añára spread goille cúndor óibo fólla. Endilla hotá iín kiyá, añára endilla hotá hoóiya no de tolla, iín óiye de dóra, iín óiye de direct, direct ekkuare asól dóra hotá. Oinno koume de hotá iín hoi fare, añára tuka, añára ekka iín hoi no fari. Oinno koumor lidare ki goródde, edún gal salu goródde, inda fúnan no da. Cúdu añárar gín bana ezzonor gín ezzone thana thani goródde, íte ki gorer, tuñí añáre hoór, añí tuáñre hoór, cúdu iín. Afsus lage zuwa, somorot zagói de yíanolla. Toi añára afosor mazé zodi tula foródde óile, hoó foródde óile, mon nozdikor mazé baiththá uzu uzu gán, uzu hotá baiththá cómo, kintu nozoriya 50 bosór de 100 bosór hái gorí fare de héddur kodom maronnan cúndor beci óibo. Yián mor mocuwara.